Iam, iu foie, estis matematica kaj geometria universo, en kiu existis nur unu dometo, kaj en tiu dometo vivis flava persono. Iam, eble ni povas diri je unu tago, tiu flava persono vekiĝis kaj ekkonsciis. La unua demando kiun li faris al si mem estis: kie mi estas? Li estis enfermita en tre malgranda dometo. Por diri la veron, tiu dometo multe similis al iu malliberejo, do la nur una ĉambro de tiu dometo multe similis al iu carcero. Tamen, ni ne povas diri che tiu persono estis enschlossita, char la dometo ec ne havis pordon, kion oni povus schlossi. La flava persono faris al si duan demandon: kiu mi estas? Sed li ec pri tio sciis nenion. Estis nec vespero nec mateno, tamen ni diros, che tio estis la unua tago.